Hello, nan dam ṭhan hna maw? Tuzan zong Pathian nih lam a kan hruai, caan ṭha a kan pek caah hmasa bik ah Pathian cungah kan i lawm. Cucun hin ka pa zong Pathian nih damnak a pek i tuzing tiang ka hmun ah caan hmang kho dingin a caan sunglawi a kan hrawmh caah ka hin ka pa cung zong kan i lawm tuk ti kha hmasa bik ah van chim ka duh i ka hin kan hram tuzan kha Zahen i kan rak chim bangin biahalnak le bialehnak sila tiah kan rak ti bang khan tuzan hi biahalnak le bialehnak kan tuah lai. A tanglei liamcia caan i raithawinak panga kan cawnnak chungah biahal awk na ngeih ahcun comment le messenger te zong khan biahalnak tuah khawh si ko ti kha a hmaisa bik ah van theihter ta hna ka duh i ka hin kan hramthawknak keimah nih Bible ka van rel lai i khan ka pa nih hramthawknak thla van cam lai khawh khan biahalnak ah kan van lut ko lai i tuni ka van rel dingmi hi vaya Rom Rom dar riat caang khatnak kha ka van rel la. Atu cu Khrih Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sualphawtnak a um ti lo. Ka hin ka pa nangmah nih hramthawknak thla bak kan campiak law ka khan biahalnak kan van thawk ko hna lai. Thla cam lai. Hallelujah thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa. Na sinah kan in hal bantuk tein caan ṭha na kan pek ṭhan i Zoom hmangin rili ral a ummi zumtu hawidawt hna he na bia hawikomhnak nei kho dingin caan ṭha kan hmuhmi hi a sunglawi tuk i na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Aw thiangmi ka Pa, na bia hi kan theihthiam lomi a um tawn i Cuka ah i halnak caan ṭha le lehnak caan ṭha hna hi na thluachuahnak nganpi an si. Tuzing caan ah biahalnak hmang in hawikomh kan neih laimi zong hi kan caah thlarau lei thluachuahnak thar i a can khawh nakhnga a hram kan thawk kan dongh tiang nangmah nih lam kan hruai ṭhan ko tiah Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Si, ka pa kan i lawm. Le ka hin vei ah biahalnak kha kan van kalpi colh ko lai i tuan tuan deuh ah khan tampi Leviticus a sullam kha na van chim cang i kha zawn te kha biahalnak kan luh lai tiah minute panga ruk hrawng tein tawi fiang deuh tein na van kan chim than ko hnga maw ka pa? Kan cawn ciami hna kha maw? Leviticus timi a sullam kha biahalnak a si ngai. Cen khawh deuh nak hnga kha tawi tawn te Si ko tutan ah kan cawnmi hi Lai Bible thiang ah Leviticus tiah Mirang holh kha thleng loin an rak kan chiahpiakmi a si. A sullam cu Levi miphun hna nih tlangbawi rian an ṭuannak kong he aa pehtlaimi cauk a si ti kha kan hmuh caah a min ah tlangbawi sinak tiin hika Baibal ka lehmi ah ka chiah i hi Levi miphun hna hi Pathian nih tlangbawi phun i a thimnak kong ah hin a hram ai thawknak hi Pathian lei si loin minung lei ah hram aa rak thawknak zong kan hmu i cucu Sinai tlang cung i Moses nih nawlpek pahra a va lak i a rak ṭum tikah Israel mi zapi hna nih khan nawl an rak buar cang. Nawlpek pahra lakah pakhatnak milem na ser lai lo, milem na bia lai lo timi kha milem an ser i an rak biak caah Moses nih khan A hmuh tikah a thin a hung tuk i Pathian pekmi lungtlap pahnih kha an sermi cawzuk caw milem dennak ah hman i kuai dih. Khaka ah Moses nih Israel mi zapi lakah bia a chimmi cu Jehovah Pathian leiah ka ṭang a timi paoh ka sinah ra u tiah a kawh hna i cu lioah Levi miphun lawnglawng kha Moses sinah an va kal tikah cuticun Levi miphun hna nih khan Moses nih khan Levi miphun kha kha cawtum hmai ah a lammi thah a fial hna i minung 3000 an thah hna. Cu ruangah cun Pathian a lung aa lawm tuk i milem a biami hna cung i kut an thlakmi kha aa lawm taktak i cu ruangah cun kha Levi miphun kha tlangbawi ah a thimmi hna an si. Cuticun kha Levi miphun nih khan. Zei bantuk rian dah an ṭuan lai? Zeitin dah an ṭuan lai? Timi kha. Hi biafang pahnih te chinchiah ulaw an ṭuan hngami rian zeidah a si? Pakhatnak. Cu rian cu zeitin dah an ṭuan lai? Timi kong kha fel tein Pathian nih Moses hmangin a rak chim i cuticun Levi mi rian cu raithawinak tuah kha a si i Pathian umnak dingah an sakmi a hlan ah puanthlam a rak si a hnu ah Solomon nih temple tiah a rak sakmi kha khaka ah khan raithawinak Levi mi nih tuah ding si. Cu raithawinak an tuah hngami cu phun nga in a rak chim i phunkhatnak cu khanghthawinak si, phunhnihnak cu changvut raithawinak si, a phunthumnak cu daihnak raithawinak si, a phunlinak ah sual raithawinak si i a phun nganak kha lungdamternak timi raithawinak si. Cu phun nga hmangin Levi mi hna nih puanthlam asiloah Jerusalem temple ah khan rian an ṭuannak ding kong kha hika Leviticus timi cauk ah hin kan cawnmi a si. Mah khakha atu kan chan ah kan caah hin a biapi ngaimi cu kan i Biakam Thar Khrihfabu ah hin Levi miphun bantuk i caantling rianṭuantu cu pastor atu i kan ngeihmi hna hi an si. Cun a Bible ning te kan zoh ahcun pastor nak hmanh in a hmasa deuh ah chiahmi cu evangelist an si i evangelist le pastor rian hi ai dohkalhmi si loin ai bawm dingmi rian zong an si kha kan theih a herh ngaingaimi si. Cuticun hi kan cawnmi a tinh bikmi cu kha Levi miphun nih khan tlangbawi rian cu zeitindah an ṭuan lai timi kha dal khat in atu hi dal sarih tiang kan phakmi si. Cuka ahcun fel tein kan hmuhmi a si ti kha kan cawnmi cu si. Si a siseh ka pa tawifiang te na van kan chimpiak ṭhan caah khan a kan lawm tuk. Le vei ah biahalnak pakhatnak kan van kal lai i biahalnak pakhatnak ah zeicahdah raithawinak saram kha a pa thengmang a herh tiah Van Peng Ling timi nih biahalnak a van tuahmi si. Khakha na halmi cu a ṭha ngaingai i a pa theng timi kha cu raithawinak panga lakah a pakhat pakhat te lawng a si. A dang kha cu a nu zong a ngah. Le a Bible kha ṭha tein kan zoh tikah khan a nu a ngahnak zong a um i cuticun a pa thengte timi kha fel tein a ṭialnak kan hmuhmi cu a donghnak i lungdamternak kan timi ah khan tupa ti si. Khakha fel tein kan hmuh i zei ruangah dah a pa thengte timi tu cu Bible ah hin a fianternak a lehnak a rak um lo i asinain kan theih dingah a biapi ngaimi pakhat cu mah hi sual raithawinak te hna lungdamternak raithawinak te hna i tupa an timi nih hin khakha a thlam a si i a taktak a simi tu cu vailamtahnak thing cungah Jesuh nih a nunnak a rak pekmi kha a si i cu Jesuh cu Baibal nih Pathian Fapa tiah a timi a si. Pathian Fa ti lawng in kan chim ding a si lo. Pathian Fapa tiah a ti i cu ruangah cun Biakam Hlun le sual raithawinak zongah pa thengte a timi kha Biakam Thar ah vailamtahnak thing cungah Pathian Fapa nih kan ca i a nunnak a pek dingmi a rak hmuhsakmi a si caah hin a pa tiah Baibal nih a tinak hi a si lai ti cu zumh khawh a simi a si. Ah, siseh, ah, ka pa kan lawm. A hong fiang ngai. Cucun pakhat te ah ka van hal duhmi cu ah, kan Bible ah khan ah thawinak zawn ah khan ti ah caw chung in siseh turun chung in siseh timi zawn a tang vei ah a hme pathumnak zawn te ah khan dal khat pathumnak zawn ah khan atum do a tla mi kha pek a si lai ti atum do tla timi kha do tla kha zei bantuk khi dah do tla a si kha zei bantuk khi dah do tla lo cun si timi kha na van kan fenh kho hnga maw? Si caang thumnak ah te a pekchanhmi cu cawrual chungin khanghthawinak a si ahcun khanghthawinak a pekchanh lai. Cucu Jehovah hmaiah cohlan a si khawh nakhnga tonnak biakthlam innka hmaiah khan amah duhnak in a pekchanh lai. Tang thumnak um rih maw? Ai. A pekchanhmi cu cawrual chungin khanghthawinak a si ahcun a pa do a tlami kha a pekchanh lai. Hika zawn hi maw si na halmi cu? Si, oh, mah ka zawn kha si. Do tla timi te kha zei bantuk kha dah do a tla timi kha si ko. Do tla timi cu a sullam cu kha an pek hngami saṭil ah khan i kut ke tling lo a um ahcun do a tla lo. Pakhatnak ah. Cun a taksa ah khan hma le rung a rak um sual a si ahcun do a tla lo tinak a si. Cucun kha an pekmi ah khan a mit te hna khat lei a rak cawt sual ahcun a do do a tla ti lo. Cucaah do tla timi cu a sining saṭil a sining dingah sawi awk pakhat hmanh a um lomi a sinak tling tein a ngeimi timi hi dotla timi cu si i cucaah Pathian sinah kan pekchanhmi hi do a tlami a si awk a si. Nihin ah hin van pe ning law Pathian sinah zarhpi zing kan i puhmi thawhlawm kan pekmi zong ah hin cheukhat zumtu cu an i ralring lo ngaingai. Phaisa an neihmi lakah i a ṭha deuh thim zong hi an hngal lo i a ṭha lo tukmi chawdawr zong nih an cohlan duh setsai lomi hna thawhlawm i thawh a hmangmi hna hi an um pai. Mah kha a ṭha lo ngaingaimi a si ti kha kan theih a herh ngaingai tiah ka ruah. Kei zong atu tiang ah thongkhat tlap cio ah thawhlawm i ka hman dingmi cu a ṭha bik ka thim zungzal. E, zeicahtiah cun cucu Genesis dal li ah khan kan hmuhmi cu Kain le Abel Pathian sinah thawhlawm an pekmi kong kha a si. Zei ruangah dah Abel pekmi kha Pathian nih a cohlan i Kain pekmi kha a cohlan lo timi kong ah hin an chim tawnmi bia pakhat cu zeitin an chim ti ahcun Kain Abel pekmi cu sathi ai tel caah tiah a rak chim tawk zong hi vawleicung thawngṭha chimtu lakah an um. Cucun keimah zong nih hin ṭha te i ka ruah hlan le ka Bible study ka tuah hlan ahcun voi hnih khat cu ka rak chim bal. Asinain Bible kha ṭha tein ka hun zoh ṭhan tikah ee sathi ai tel ruangah timi a rak si hrimhrim lo hi teh timi kha ka hngalh. Zeicahtiah cun a Bible kha zaangfahnak tein van rel ta usih law. Genesis dal li kha. Caang thum le caang li kha kan rel selaw caang thum kha Kain nih thawhlawm a pekmi a si. Kha van rel ci law caang linak ai caang thumnak. Kain nih cun a lo chung chuak cu Bawipa sinah laksawng ah a rak put hna. Cun oh, kha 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 chin ti mu kha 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 van chin chia ding mi cu Kain nih cun a lo chung chuak kha Bawipa sinah a rak put a pek kha a lo chung chuak kha a pek tin Bible ah a tial. A si ahcun cang linak kha Abel nih a pek ning kan van ngai ve hmanh lai. Cang linak. Cun Abel zong nih khan a saṭhil nih an hrin hmasa bikmi hna kha a rak put ve hna i a thah hna i an sa a ṭhatnak bik kha Bawipa sinah cun laksawng ah a pek ve hna. Bawipa cu Abel le a laksawng cungah khan a lung a si. Aw kha. Abel nih a pekmi kha a saṭil lakah khan a pek. A saṭil chungin a pek ti hrimhrim lo. A saṭil chungin a saṭil lakah hrin hmasak bik kha bik timi pakhat a um. A pahnih ah an thah hna i an a sa a ṭhatnak bik a ti ṭhan kha thimmi a si. A saṭil chungin pakhat a pek ti men a si lo. A saṭil chung khan a thim i a thimmi cu zei hrin hmasak bik ti ka si. Cucu Bible chim ning bak kha rak si. Na saṭil lakah hrin hmasak bik cu keimah ka ta si tiah Pathian nih a rak ti cang. Ti. Cun zeidah a ti ṭhan? A voi hnihnak ah a thah i a sa a ṭhatnak bik a ti ṭhan. Kha. Bik pahnih a rak um. Kain nih a pekmi cu bik a um ti lo. A ngaingai ti ahcun i Proverb cauk ah kan relmi Proverb ka timi cu phungthluk bia sorry phungthluk bia kan relmi cu na lo chungin a chuakmi theitlai hmasa bik in Bawipa cu thangṭhat ti si kha bik a si. Kain zong nih khan a lo chung chuak lakah khan theitlai hmasa bik kha rak thim ve sehlaw Pathian nih a cohlan lonak ding pakhat hmanh nih cu a rak thim ti lo. Pathian a rak pek tik in a thim ti lo. Cucaah cun hihi Abel raithawinak sathi ai tel ruangah a si timi kha i Bible cawnpiak ning a rak si hrimhrim lo i Abel nih cun bik pahnih in Pathian sinah thil a rak pek. Hrin hmasak bik, a sa lakah a ṭha bik kha. Cucu atu i na van halmi dotla timi hi a sullam cu zeidah a si? Saṭil ciocio lakah khan, saṭil run tampi lakah khan cheukhat cu kut ke tling lo zong an um kho, ke kiak zong a rak um kho. Cheukhat cu hma le rung a rak neimi zong um kho. Cheukhat cu a mit khat le rak cawmi hna um kho. Cucaah khakha do a tla lomi tinak cu si. Do a tlami cu kha bantuk zeihmanh sawi awk a um lomi kha tinak kha a si. Cu ruangah cun dotla ti sullam cu sawi awk a um lomi mawhchiat awk hika zawn te cu timi van sawi awk a um bak lomi khi tinak a si. Cu ruangah Pathian sinah raithawinak hi pek ding a simi saṭil lakah hin sawi awk pakhat hmanh a um lomi cucu do a tlami kha pek ding ti kha Bible nih a rak chim i nihin ni tiang zong hi ka chim cia bantukin Pathian sinah thil kan pek tik zongah kan pek ciocio zongah phaisa kan pek ciocio zongah hin a ṭha deuhmi kha kan thim i thawhlawm hna in kan thawh hi a ṭha ngaingai mi si ti hi ka hmuh ning lawng si loin a tuah i ka tuah taktak ve mi kha a si ca mu. Ka phaisa lakah a ṭha bik, a thar bik, a tlek le zei maw chawdawr hmanh nih an duh lo ding mi tiang thawhlawm hna van pek timi a ṭha hrim hrim lo ti Laimi zumtu nih kan hngalh fian hi a herh ngaingai. Pathian sin i pekmi paohpaoh cu do a tlami a sullam cu sawi awk a um lomi ti kha a chim duhmi si. Si, a kan lawm. Le ka hin pakul pa nang mani van kalpi lo. Ah, atu ceu ka hong chuak kho hoi le. Ah, si maw, a ṭha to le. Ka hin ka pa behel ding tete zong adang tampi zong kha rak kai te theu la le ma belte tuan deuh ah chimcia mi chungah khan behel ka rak an duhmi te ko si la. Ah tuan deuh ah khan Laimi pastor kan ṭuan ning hi part time hmanh a tling lo na van ti mi part time hmanh nih a tling lo ti hrawnghrang kha a hong si tikah khan ruah ngai khi awk khi a si ngai mi ah ka ruah le mai hi hika Leviticus kan cawn mi chungah hin fiang ngai in a kan langhter mi si tikah hin Mah hi teh nangmah nih zeitindah Laimi hrawnghrang kan sining khi cu hi zei zarhpini hrawng lawng ah khin pastor kan sinak a lang rua ti hin kan ruahmi khi si tawn. Ramdang hna cun full time deuh nawn khin pastor hi niruk chung zarkhat chung ah hin nikhat te hna khi off day khi an nei ve tawn le ramdang ah cun full time ngai khin a tuan mi an lo. Laitlang te hna khin cun part time hmanh ahcun khi part time ka tling huaha lo tak khi tak ko rua le zarkhat ah khin nikhat hrawnghrang thawng chim hrawnghrang lawng khi a si mi a si tikah hihi i rep awk hna a ṭha lo maw, zeitindah hmailei zong ah hi nih hin kan fian lomi zong a si khawh caah khan a tawinak tein nan van kan nolh piak kho hnga maw ti kha van hal ta ka duh ko. Keimah zong nih mu fiangfai deuh tein khan. Aw, singai mah kha kha a hrampi taktak cu zeidah a si ti ahcun Pathian nih tlangbawi phun ah a thimmi Levi miphun hi ramcar i an vah lio thil a si i cuticun kum 40 an rauh hnuah Kanaan ram an va luh tikah khan kha Levi miphun hna kha ram an pe lo timi hi Baibal nih fiang tein a chimmi si. Ro ram ca ro ca ram an pe bak hna lo ti cu kan zei ruangah timi a ruang kha annih cu ni chia te nikhat hmanh hrelh a um kho lo. Pathian le minung i tonnak biakthlam asiloah temple ah khan rianṭuan ding an si. Cucu Mirang holh i full time timi taktak cu si. Full bak in Pathian ca rianṭuan ding an si caah khan Kanaan ram ah ro caah ram an pe hna lo ti kha Baibal nih a ṭial i Pathian caah caantling full time rianṭuantu an si caah a si. Kha he aa pehtlai khan kannih Laimi Pathian caah full time rianṭuantu kan timi hi atu kan hmuh ning ah pastor kan timi hna kha a si i Mai pastor hna hi zei ruangah dah full time cu si loin part time zong hi a si set lo tiah ka ti tiah cun si thawngṭha ruangah a herh ruangah Laitlang hi Tidim ram dah ti lo cu ka kal dih pa ngaw ti. Cuka ah a bik takin khuate lei mi ka kal i pasita inn ah ka tlun tikah hin Pathian rian hi full time in an rak ṭuan lem lo. Cheukhat hna cu an member local zah bakin cacawn nikhat ni in niruk ni tiang lo in kal ko. Pastor eh, member zong nih lo a kal i lo a thlo. Pastor zong nih lo a tuah i a kal i lo a thlo ve. Khatia ummi tampi ka hmuh hna. Mah hi zei ruang ah si hnga timi kha a ruang kha ka kawl ve i ka van hmuhmi pakhat cu an mawh lo ka ti ve nak cu an lahkhah kha a rak tlawm tuk i chungkhar nunnak caah khan a rak tling lem lo ti kha hmuhmi a si. Cuticun pastor zong nih cun fa zong te le fa zong cu an hei ngei i an te le an fa sianginn kainak te hna le ve te hna cu ruah le khamh cu a hau i khakha an ruah tikah an lahkhah nih a zawh lo tikah khan khakha an hei kawl ve tikah khan an rian taktak a simi kha an tlolh cang i an rian a si lomi thisa rian ah an caan tam deuh an hmang ti kha ka hmuh. Kha ruangah khan lo rian an ṭuan tikah cheukhat cu an tha a ba i Baibal rel zong kha an zuam ti lo. Baibal rel an zuam lo tikah cun Pathian nih an sinah a thar in bia chim ti lo. Cu tikah cun zarhpi zing a phak tikah khan Pathian nih a thar in bia a ruah hna lo tikah Pathian bia an chimmi zong kha a thar ti lo. mana thar a si ti lo. Cuticun Khrihfabu kha thlarau lei ah an paw a khim ti lo. An ti an tihal a riam ti lo. Cuticun ka chim tawnmi biafang cu rawlṭam le rawlṭam kan i tong ee tiah ka ti i zeicah Pastor zong cu an lakhah tlawm tuk i thisa lei ah an rawl a ṭam ve. Cuticun lo rian a ṭuan tikah Bible a rel ti lo i thlarau lei biatak mana thar kha a ngei ti lo i zarhpi zing i rawl a pek tikah rawl thar a pe ti lo rawl ṭhing kha a pek ve cang. Cu tikah Khrihfabu zong cu thlarau lei a rawl a ṭam ve ai kha rawl ṭam le rawl ṭam kan i tong Laitlang ah hin. Pastor zong a rawl a ṭam, Khrihfabu zong a rawl a ṭam. Khati kan rawl ṭam le rawl ṭam kha kan i tong cang. Kha kha ka zoh i zei ruang ah dah mah hi thil hi um hnga timi hi a ruang kha ka kawl lengmang i pakhat ka hmuhmi cu Khrihfabu kan rak i hruai ning kan rak palh ca si ti ka hmuh ning si. Cu kan palh ti a langhtertu cem cu zeidah si ti ahcun kan pawngte ah Mizoram ah Baptist Khrihfabu nganpi a dir ve ko. Mizoram Mizoram Baptist hi Mizoram Khrihfabu a ngan le pahnihnak si. Pakhatnak si Presbyterian an si, annih pahnihnak an si, UPC pathumnak si. Baptist cu ngan pian dir ve ko. Anih Baptist cu atu tiang zong ah hin pastor pakhat nih hin Khrihfabu pathum pahnih an zohkhenh rih. Kha. Cuticun lahkhah kha tampi an pek ve. An i za bak in lahkhah an pek. An nupi le zong cozah rianṭuan an siang bak lo. Pastor nupi nih cozah rian ṭuan lai lo ti bak si ko. An ṭuan lo i kha ti khan full in annih kha Pathian rian an ṭuan i Bible an rel, thla an cam, Khrihfabu kha an zohkhenh hna, an len hna, kha ti khan rian an ṭuan. Cuticun pastor zong a pawkhim i Khrihfabu zong an pawkhim ve ai. Cucaah Mizoram an rak kal ning hi a ṭha tuk ka ti. Baptist an si ko nain centralization in an rak i hruaimi hi a ṭha lawlaw. Centralization timi cu khuate bik pastor le miopaw pastor kha an hlawh ai khat bak. Zeicah? Khrihfabu local nih a pastor lahkhah pe bal lo. Center bak nih an pek hna. An lahkhah zong aa khat dih. Khati khan an kal. Kan nih cu khuatelei pastor lahkhah le khuapi pastor lahkhah hi van ruat law a let tam taktak in ai thlau cang. Khati khan kan kal tikah kan Lairam Khrihfabu hi zei ruangah dah hitihin kan rak i hruai hnga timi atu lio hi biatak tein ka ka zong in ka chim i ca zong ah ka ṭial. Kan i hruai ning hi a hmaan lo ee tiah ka ti tawnmi kha si. Cu ruangah cun na biahalmi cu zeikhom hmanh sehlaw zei ruangah dah Laitlang ah hin caantling rianṭuantu kan ti ko nain caantling chim loin caan can ceu hmanh a ṭuan lomi pastor kan tam tuk na kan timi a hrampi taktak ahcun Khrihfabu kan i ṭhithruai ning kan i uk ning kha admin ah kan rak i palh caah si ti ka hmuh ning si. Cucaah cun caantling rianṭuantu kan ti ahcun caantling bak ṭuan ding si ko. Chun zan hlan in kan Khrihfabu member kha nikhat nu nikhat member inn ah kal ding, len ding, thlacam piak ding. Cuticun Khrihfabu zong nih pastor kha a rawl a ṭam sual lai tiah ṭha tein zohkhenh ve ding. A herhmi taksa herhmi kha pek ve ding. Pastor zong nih khan taksa rian ṭuan ti loin Levi miphun bantukin taksa rian ṭuan bak loin full bak in Bible rel le thlacam le Khrihfabu len le kai le thlacam piak kha a rian ah ngeih sia law cucu Bible nih a kan cawnpiak ning kan kal ning ning a si lai. Khakha kan kal lo tikah a poi taktak mi si ti ka hmuhmi cu si caah Lairam Lairam pastor cu full time si loin part time zong hi a tling set sai lo. One that one that hrawnghrang hi kan ṭuan mi cu si ko rua ti hi ka hmuh ning sinak cu si. Si, ruah ruah ah hin cun a si bak mi a si ko khi. ho cio paoh nih van ruah deuh hi a herh ngaingai mi si le a hlan ah hin cun Levi miphun paoh Pathian rianṭuantu si dawh an si le hi tikah um, a tam zong an rak tam a herhnak cu an thi lengmang ti kha rai an thawi tikah an thi lengmang ti kha kan theih le atu cu thi lengmang kha um fawn lem lo le atu na van chim bang khan pastor pakhat nih church pakhat nganpi zong hruai khawh ding si nain kan tam ngai mi hi cu ruah ngai awk cu a hau ve a van hau ve ti kha ka hin ka pa biahal dak a ummi pakhat te comment chungah a kai mi ka rak in hal ta la le a pakhatnak ah saya pa kha kan halpiak sawh Bible a lehmi kha USA a um ti maw tiah a um a um ah tah hausinah dah a um hnga a man tah zeizat dah si hnga timi kha pakhatnak question si le pahnihnak ah a pahnih in ka van tawi lo ko la le Mathai thawngṭha dal 18 caang ruk zawn te kha zeitindah a si hnga ti kha vai ah cucu a bia in ka van rel si ahcun hi ngakchia tete pakhat khat hi keimah an ka zumhnak in a pialtertu cu a hngawng ah facang rialnak lungtum nganpi i thlaih hna selaw rili chungah paih si hna selaw an ca a ṭha deuh hnga tinak zawn te kha a van hal duhmi si. Le khakha te kha zeitindah Bible na lehmi kong le cucun mahaka Mathai dal 18 caang ruk zawn te kha a kan hrinhfiah ko hnga maw ti kha biahalnak a rak tuahmi si ka lawm. Oh, na si ngai. Bible ka lehmi hi Zuzu Bible cu a dih cang. A um ti lo tluk a si. A voikhatnak a chuakmi hi tlawmpal cu atu hi ka sin ah um rih. Cucu a voikhatnak si. Kha a voikhatnak kan chuahmi kha edit ka tuah ṭhan i ka van rem ṭhan i palhmi tete tampi cafang palhmi ka um caah cafang palhmi le a bia ai rual rem deuh lomi kha ka van remh i cucun a voi hnihnak kha kan van chuah i cu a voi hnihnak kan chuahmi zong kha atu hi a dih cang le hmuh awk a um ti lo tluk a si. I khakha a man a um lo. Kha Zuzu Bible kha man a nei lo. Zeicahtiah Mirang pa nih a kan chuahpiakmi a si i uk thong nga in kan nam i man loin kan pe dihmi si. Zeicah Mirang pa nih khan a man lo in pe hna u a ti caah fangkhat hmanh ah kan zuar lo. Man lo in kan pekmi si. Mah kha a dih cang. Le cu a voi hnihnak kan chuahmi cu ka edit ṭhan i ka van remh ṭhan i cucu atu i study Bible ka chuahmi ah hin ka hmanmi si. Le study Bible ah kan chuah. Cuticun study Bible hi uk thong thum kan nam i atu hi a dihnak hi thla thum a si cang. Study Bible hi a dih cang i atu hi ramleng he ramchung he mi tampi nih study Bible hi an hlam i a um rih lo. Le cutin study Bible zong hi a rak chuah hnu ah edit ka tuah ṭhan i thla thum ka rau i zeicahtiah cun i minung hi a palh khomi kan rak si caah cafang hi palh bi um ti rua lo kan ti lio ah hin study Bible zong ai palhmi rak um ṭhiamṭhiam rih. Mah kha ka ret ṭhan i a Bible bia lawng si loin a tang i study note kan timi a hrilhfiahnak zong kha ka remh dih cikcek i cuticun atu hi study Bible a voihnihnak second edition hi Calcutta ah India ah atu han nam cuahmah lio si. Le July thla dongh lei ah hin kan sinah a phan kho te men lai tiah ruahchannak kan neihmi si. Mah cu Study Bible Second Edition a rak chuak dingmi hi a man hi a tam deuh lai. Zeicahtiah cun a voikhatnak Study Bible kan chuah lio ah hin India phaisa fangkhat hi Kawlram fang 17 in kan thlen. Le atu ahcun India phaisa fangkhat kha Kawlram phaisa 34 a let bak ah thlen a hau. Cucaah cun hmasa study Bible a voikhatnak hi ukkhat ah thong 40 in kan rak zuar i atu a voi hnihnak hi cu a sining taktak ah a let bak in phaisa thennak a kai tikah thong 80 zuar ding a si nain thong 70 ah kan zuar te lai ti hi zumhnak ka nei. Khakha July thla dongh le hin a rak chuak te lai. I atu ah America ah midang dang zong nih tam nawn an ka cah. Le America zong ah hin a tlawm bik ah a rak chuah si ahcun uk zanga tal cu kan rak kuat te lai. Khakha rak bawh hna seh law. Cun atu ah na halmi hi halnak pahnihnak ngakchia te kha lam a pialtertu timi hi a tluktertu tiin kei ka le e. Si zumtu hi midang thlarau a tlaumi tlaitu dingah kan rian cu a si fialmi kan si. Midang lam a hmuhsaktu ding kan si. Kan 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 chim lo zongah kan nun in zumlotu hna kha kan nun bak hi kan langhter i zumtu i an i can khawhnak ding kha vawlei cung i kan nun chung i kan rian ngan bik kan mission rian a si. Cu lio ah midang lam hmuhsaktu si loin midang kha lam a pialtertu kan si ahcun kan ṭavuan kan ci lo lawng si loin kan ṭavuan a simi kha kan hrawh. An hrawh bak in kan hrawh. Cucaah cun midang lam hmuhsaktu kan si lio ah midang lam pialtertu kan si ahcun a poi ning kha Jesuh nih tahchunhnak kha a lak mi si. A poi taktak. Kha bantuk midang lam a pialtertu cu an hngawng bak ah hin facang rialnak lung kha thlaih i rili thuhnak bik ah hlonh zong ah cucaah midang lam hmuhsaktu kan si khawh lo zongah midang lam a pialtertu si lo hram kan i timh awk a si ti hi na ma halmi Bible caang nih a langhtermi a sawh duhmi a si. Kha. Si ka pa ma ka zawn te ah khan a biahaltu nih khan a vai a van hal duhmi taktak kha cu mah ka zawn ah hin thlarau lei ngakchia khi maw a sim duhnak si hnga tisa ngakchia khi thla chim duhnak si hnga ti kha a van fiantermi ah khan mu a van halmi ah khan ka van hrelh sual deuhmi te kha a van si le um tuna na van chim ning ah cun thlarau lei ah pialtertu si le tisa ngakchia maw thlarau in ngakchia upa zong ngakchia ti khawh a van si hnga tinak si thlarau lei ngakchia ti duhnak a si ahcun. A umtuning cu hika ah Jesuh nih caang hnihnak ah Jesuh nih ngakchia kha a au i an lai a dirter ti si caah hi ngakchia taktak si ko. Cu ngakchia te cu thlarau nun lam a kalnak ah mu ngakchia cu Bible ah phungthluk bia den a si ngakchia kha a kalnak ding lam a cawnpiak law upat tik zong a thlah ti lai lo ti si. Cucaah kan ngakchiat lio in Pathian bia hi kan i cawnpiak i thlarau le kan i kalter dingmi kha kan rian si. Cucaah cun kha ngakchia kha thlarau lei Pathian biatak lei a kal a ṭhannak dingah a dawntu mu lam a khamtu a ṭhantertu si loin a ṭhannak ding a dawntu si kha a poi ning a kan cawnpiakmi si. Hi thlarau lei he aa pehtlaimi si. Si si si. Biahaltu zong na van fiang ko lai dah tiah ka ruah. Le si biahaltu zong na cungah tampi lawmhnak kan nei. Atu zan hi a ṭha ngai le aho paoh nih share khawh kha rak kan zuam piak hna u. Biahalnak zong kha on lio caan te ah khan hal khawh kha rak i zuam cio ti kha hika hmun in thawng thanh ta ka van duh. Le ka pa a dang biahalnak an van tuah hlan ah keimah nih hal ṭhan ka duhmi cu Atu lio hi Leviticus kan cawn lio a si tikah Leviticus dal khat, dal hnih, dal thum, dal li chungah thawinak kan ti lai cu ti thawinak kong hi phun nga um le khangh thawinak, changvut thawinak, daihnak thawinak le sual thawinak ti khawh in a donghnak ah phungbuar thawinak ti hi a si le hi vialte thawinak hi zei ruangah dah phun nga na tiang hi vai nga a tawi fiannak cem in khin mu na van kan lak piak kho hnga maw na van kan chim kho hnga maw atu khangh thawinak nih zeidah zei ruangah dah sual thawinak nih zei ruangah dah changvut timi kha cu a khi zei ruangah dah hei ti bantuk te khi mu minung nih kan herh taktak mi hi an dihlak hin maw an si ko hnga hi thawinak phun nga hi a tawi cemnak te na van kan chim ṭhan kho hnga maw zaangfah tein? Aw, kan cawn lio ah khan kan rak chim cangmi a si ko i a pakhatnak khanghthawinak hi a tinhmi a tinhmi hika ah study Bible ah ka ṭialmi ahcun a thiang lomi mi zapi nih a thiangmi Pathian an panh khawhnak hnga ding caah sualnak ca i lungdamternak an tuahmi raithawinak a si. Pathian cu a thiang, cuticun minung cu a thurhnawm. A thiangmi Pathian le a thurhnawmmi minung sualnak ruang a thurhnawm minung kha an i ton khawhnak, an i panh khawhnak hnga ding caah a biapi bikmi cu kha minung sualnak ruang i raithawinak kha an tuah awk a si. Khakha a min ah khangh thawinak ti si i mah kha kha cu a pumpuluk pakin a sa zong zeihmanh kha tlangbawi zong nih an ei ding si lo, a dihlak in khangh ding a si. Khanih khan misual, mithurhnawm le Pathian kha i naih khawhnak, i ton khawhnak lam a serpiak timi kha a pakhatnak nih a tin i a pahnihnak changvut raithawinak nih a tinhmi cu zeidah a si? Ramcar ah kum 40 an vah veih lio ah khan vancung in mana Pathian nih a pek hna. Cu mana cu vancung in pekmi si caah vawleicung minung hna nih an ṭuan i an kawl i an hmuhmi si lo, van lei bak i pekmi si. Mah khakha kum 40 hnu ah Kanaan ram an lut tikah kha van lei mana kha a dong i cuticun Kanaan ram in a chuakmi theipar kha ei hram an van thawk tikah kha changvut raithawinak kha a chuak. A sullam cu changvut timi hi Kanaan ram ah an hman mi cu changvut wheat in an tuahmi changvut a si. Mah kha kha Pathian sinah lunglawmh biachim raithawinak an tuahmi si. Atu cu van lei in a tlami mana si ti loin Pathian nih vawlei in a sermi theipar kanmah kut bak i kan ṭuanmi kan van hmuh cang i a ṭha tuk ti Pathian sinah lunglawmh biachim raithawinak ah an tuahmi si. Pathumnak hi daihnak raithawinak tiah a min a si i daihnak a um lo ahcun ral atu ah Kawlram kan tahchunh Kawlram cu ralram a si, daihnak um lo. Khuazei hmanh a dai lo. Mah hi a daih lo caah atu ah hin daihnak hi Kawlram nih a herh bikmi cu daihnak. Ni chiar ten minung an thi, inn le lo a kaang, thil a rawk kha kan dai ti lo. Kan lungthin zong a dai lo i kan taksa zong nih daihnak hmu ti lo. Cucaah daihnak raithawinak timi hi sualnak ruangah sertu Pathian le a sermi minung kha an i ralchanh cang. An karlak ah daihnak um ti lo. Kha daihnak um lomi kha daihnak a um khawhnak hnga ding caah a min ah daihnak ka raithawinak timi kha a si i Pathian he i hawikomhnak kha ai ralmi kha an karlak ah daihnak um ahcun cucu an i kom ṭhan, hawikom ah an cang ṭhan. Khakha Bible ah fel tein Paul nih a chimmi cu kannih cu Pathian ral kan rak si. Asinain a fapa thihnak thawngin atu cu Pathian hawikom ah kan i cang. Pathian he hawikomhnak kan nei tiah Rom dal nga Paul nih a ṭial. Cucu a tinhmi si. Cucun a pathum a palinak cu sual raithawinak. Mah hi a biapi takmi a hung si ṭhan i mah hi sual raithawinak hi tlangbawi pawl nih khan an tuah tikah zei bantuk in dah hi sual raithawinak hi an tuah? A sining taktak ahcun mah hihi hau leng kha an rak kalpi i sual raithawinak cu hau leng ah a si. Hau leng ah nan khangh lai ti si. Cu bantukin Jesuh zong kha Jerusalem hau leng bak ah a rak tuar ve tiah Hebru cakuat dal 13 ah khan kan cang 11 ah khan Jesuh zong nih hau leng bak ah Jerusalem hau leng a rak tuar ve. Zeicah? A thisen in Pathian le minung kha remnak a ser khawh. Misual kha miding ah ai can ṭhan khawhnak hnga ding caah Pathian he hawikomhnak a neih khawhnak hnga ding caah a rak tuahmi a si. Cuticun lungdamternak a donghnak lungdamternak timi cu zeidah a si? Nawlbia kan buar tikah a ngaingai tikah nawlbuar Lai Bible thiang ah khan nawlbuar raithawinak a ti lai. Nawl kan buar tikah a ngaingai tiah a buartu cu kan caah cun kan i nuam lei khi a cang. Tahchunhnak kha Adam kha Eden dum i chia ṭha thleidannak thei a ei ah khan Aa thei nih khan zeitluk in dah amah kha a thawt lai mu. Chia le ṭha hngalhnak a van nei chin chap i zeitluk in dah amah caah cun a ṭhat kan ti lai. Asinain aho caah dah kha thei ei kha sual? Ei hlah tiah nawl a petu Pathian lungthin kha fak cang. Kha Pathian lungthin kha fak cang. Cucaah cun mah kha kha damter a cang. Cucaah a min ah lungdamternak. Cozah nawl kha mi pakhat nih a buar tikah cozah nih a thin a hung a tlaih i thong a thlak. Cuticun a thin a hungmi cu cozah a si. Cozah kha thin hung hlah sehlaw a tlai nemmam lai thong zong a thla lai lo. Cucaah nawlbuar timi cu a buartu le nawlngeitu pahnih a um i Cucaah nawlngeitu kha a lung a dam lo a si ahcun thongtla kha a chuak hrimhrim lai lo. Nawlngeitu lungdamter kha a herhmi a si caah minung nih Pathian nawlbia a buar tikah a lung a fakmi cu Pathian a si. Cu Pathian lungfahnak cu damter a herh caah a min ah lungdamternak raithawinak ti a rak chuahnak kha a si. Cucu a umtuning a hrangpi in hmuhmi cu si. Siseh, ṭha tuk ka pa, na van na vai ah tawifiannak te na kan nolh piak ṭhan le atu remnak timi kong remnak khuainak timi kong ah hin atu lio kan ram buainak kong ah hin ralhrang le mipi kan rem lonak kong hi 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 le Khrih le minung kan rem lonak o Pathian le minung kan rem lonak lamkaltu Khrih a sinak kong hi hin pehtlaihter awk hna a ṭha maw ni nia minung tampi kan buai ngaingai tikah mei hi a cheukhat nih a doh awk si ṭung lo hei ti bantuk hna kan ti ve tikah khan a cheukhat nih si ko a ti khi um ve le hi hi ka zawn remnak thawinak timi kong te ah hin mu Khrih nih Pathian le minung karlak lamkaltu a sinak kong he pehtlai in van fonh ton awk a ṭhami hna um maw timi kha na kan chim kho na van kan chim kho hnga maw? Mah hi cu hmuh khawhmi ram kong si. Kei cu ka chim zungzalmi, a tuah zong ka tuahmi cu rampi i thimnak election he voihnih kan nei. Kawlram ah hin me ka thla bal lo kei cu. Me zong ka thla bal lo. Cun ka thlak lonak hi a chan pakhat cu zarhpi ni an tuah caah zarhpi ni i me thim me thlaknak an tuahmi hi Khrihfa an kan serhsatnak a si ti kha ka hngalh i cucaah cun zarhpi ni ah cun me ka thla lai lo ka ti zungzal i cun zarhpi ni a si lo zongah kei cu me ka thla lai lo. Zeicah ka tling lo zongah Pathian rianṭuantu ka si. Pathian rianṭuantu a simi nih cun kei cu caantling rianṭuantu ka si caah mit hmuh khawhmi vawleicung ram kong hi ka rian a si bak lo ti kha kei cu kaa hngal i kei kei nih ka ṭuanmi rian cu mit hmuh khawh lomi zungzal pennak rianṭuantu ka si. A hmun lomi vawleicung pennak hi cu vawleicung thil a si i taksa thil a si i khakha kei ka rian a si lo tiah ka ti tawn i cucaah cun atu tan dothlennak kong zong ah hin ca zong ah ka ṭial bia zong ka chim. Pathian caah kan thleidanmi cheuhra cheukhat cu pek bak lo ding tiah kei cu ka ti zungzal ko. Khati ka ti tikah dothlennak i tel lo ding ka tinak a si hrimhrim lo. Pathian ca kan thleidanmi cu cheuhra cheukhat si. A tangmi cu cheuhra cheukua um ko. Cheuhra cheukua a tangmi hmangin tulio dothlennak zongah i tel ding, a bawmh zong bawmh ding, Kha ka chim zungzal mi ka kalpi zungzal mi si i zeikhom man sehlaw atu hi zan chiar te kan nih zong chungkhar pumhnak ah kan ram ca thla kan cam ko. Thla kan cam tik zongah Pathian nangmah nih bia na kan ceih a hau. Culo ahcun sining tak cun minung le minung hi an i rem ti lai lo. Kan ram Kawlram dirhmun hi ka zoh tikah kei ka hmuh ning ah mu zeitik hmanh ah ralkap hi no an soh lai lo i mipi ralkap hi zeitik hmanh ah no an soh fawn lai lo. Hi dai te te lai. Cu lawng lawng cu si. An dah tei te lai. Zeitik ah dah ni tei lai i ho nih dah tei lai ti cu chim khawh si lo. An pahnih in no an soh bak lai lo. A sining taktak ah cun Kawlram sining ah hin atu hi ni chiar tein minung pahra an thih ahcun pakua cu ralkap an si. Pakhat kha mipi ralkap si. Mi zungzal a si ko. Minung zakhat an thih ahcun 90 kha Kawl ralkap an si. Pahra kha mipi ralkap an si. A sining taktak ahcun vawlei i dohnak ah hin atu ah hin mipi ralkap nih an tei lengmang hna. Vanleng vanlawng nih an an tuah an tuah tawn caah zeiti awk ṭha khakha cu phundang si ko mu. Cucaah cun atu hi ralkap zong an nohsoh lai lo, mipi ralkap zong an nohsoh lai lo, zeitindah kan um lai timi kha thei lo i mah hi kan cawnmi remdaihnak kan timi hi hi he hin pehtlaihnak a nei hrimhrim lo kei cu tiah ka ruah ko mu. Pehtlaihter zong ka duh lo. Zeicah ka rian zong si fawn lo. Kei cu caantling rianṭuantu si. Cucaah dah caantling rianṭuantu pastor simi nih nainganzi kong ai thlak lengmang mi cu an hrin ṭhan lo ca si ka ti bak ko. A hrin ṭhanmi pastor nih cun nainganzi ai thlak bak ai thlak hrimhrim lai lo. Kei ka hmuh ning cu si. Kan nih kan khelmi ram cu zei zungzal ram si. A hmunmi pennak si. Vawlei cung ai thleng lelekmi pennak hi kan rian a si lo. Jesuh kha Pilate hmai ah an rak chuahpi lio ah Pilate nih siangpahrang na si maw tiah a hal lio ah khan Jesuh nih zeiti aw ka si. Asinain a ti, ka pennak cu hika vawlei ah hin a si lo ee. Jesuh nih a van chap ṭhanmi cu ka pennak cu vawlei ah hin si seh law a ka zultu hna nih an doh ve lai. Kha. Jesuh ka zultu tampi an ei ve. Kaltu 12 lawng si lo. Ka pennak cu hi vawlei ah in siseh law a ka zultu hna nih an doh ve ko lai. Sinain kei ka pennak cu hika vawlei ah hin si lo. Cucaah Jesuh hnuzultu cantling rianṭuantu nih cun vawlei cung pennak a hmun lomi pennak i thlak ve lengmang i kan rian a si bak lo i Ke kha ka hmuh ning si ca biahalmi cu atu i kan cawnmi remdaihnak raithawinak hi atu kan Kawlram i buaibainak le he a pehtlaihnak pakhat hmanh ka hmu lo a um lo hei ka hmuh ning si thla tu ka cam lengmang ko. Siseh, kan i lawm tuk ka pa. Makai biahalnak pakhat a rak kai ṭhanmi ah khan atu Mathai dal 18 cang khatnak zawn kha a si le cang khat in cang li tiang kha si o cang nga tiang si rawh ka ti cang nga tiang la tawi te ko le ka van rel ta la le mu. Cu caan ah cun a zultu hna kha Jesuh sinah khan an ra i, Vancung Pennak ah ahodah a ngan bik? tiah an hal. Jesuh nih ngakchiapate pakhat kha a au i an hmaiah a dirter i, Nannih cu nan i thlen i ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut bal lai lo. Vancung pennak chung i a ngan bik cu mi tei ah mi toi ah aa dor i hi ngakchia bantuk ah aa cangmi cu a si. Kha mah kha si. Mei hi zeitindah aa baya a kan cawnpiak duh taktakmi a si timi te kha a hal duhnak si. Vancung pennak chung i luhnak ding ah hin nambar pakhatnak ah a herhmi cu ngakchia lungput neih a herhnak kha a chim i cucaah Jesuh nih ngakchia te kha a va laknak hna An lai a dir mi. Ngakchia timi nih cun a dih umnak in an nu le an pa an i bochan. Anmah bochannak pakhat hmanh an nei lo i a dih umnak in nu le pa an i bochannak lungput kha si. Cucaah cun vancung pennak ah lut dingah hin kanmah minung leikam thazaang i rinh sual a poi ning mu. Kha minung leikal minung leikam i kan ṭhawnnak kan thiam venak le kan thil ti khawhnak vialte kha ṭhumh dih in Pathian sinah a dih umnak i i pumpeknak. Ngakchia nih a nu le pa sinah a dih umnak ai pek bantuk bak in cu lungput cu kan neih i keimah timi lungput kha a dih bak i ngakchia nih keimah timi lungput nei loin a nu le a pa kha a dih umnak aa bochan bantuk kha lungput kan neih lo ahcun vancung pennak luhnak ding a lam hi a um lo. Minung fimnak in luh khawh si lo, minung thiamnak in luh khawh si lo, minung ṭhawnnak in luh khawh si lo. Khakha luhnak ah a bawmtu si lo, a dawntu lehlam a si. Khamnak kong kan cawn lio ah ka chim cang kha. Minung nih kan tuahmi thil vialte hi khamnak hmuhnak dingah a kan bawmtu si lo, a kan dawntu si. Kha vialte kan thlak hnu lawnglawng aw zeihmanh ka si lo ti kan van i hngalh hnu i Pathian i kan ca i a tuahmi thil lianngan Fapa Jesuh a tuahmi kan hngalh lawnglawng ah khamhnak co khawh a si. Cu bantukin vancung pennak ah lut dingah cun minung thazaang ṭhawnnak le fimnak le thiamnak i rumnak i timh i luh khawh phun a si lo i ngakchia lungput a diumnak in nu le pa i bochannak lungput kha kan neih a herhnak kong kha Jesuh nih a cawnpiak tak mi cu si. Si, ṭha tuk ka pa tampi lawmhnak kan nei. Le a zan hnihnak maw si kha ma ka ka zawn i Baptist tlaihtleng a pahnihnak timi zawn te eh sorry pathumnak ma khan zumtu vialte hi tlangbawi kan si timi kha a si rua dah ka ti le mah hi caan zeitik ah dek Leviticus kan dih hrawng ah maw si lo ah zeitin dah hi Moses nawl cauk panga kan dih hnu ah maw si te hnga mah hi Baptist nih kan tlaihtleng phun sarih hi biatak tein caan pek in na kan chimh ṭhan a hau ti la ti hi keimah zong hi Baptist cu kan si cio ko na tein kan thei lo le kan thei cio lo le mai hi zan khat maw zan hnih maw a rem ne ti tiang caan na kan pek kha a hau te ding mi ah ka ruah mi si le ka zawn ah van hal ka duh cu vai ah tlangbawi lawng lawng kha hlan ahcun Levi mi lawng kha an rak si tikah atu ahcun zumtu paohpaoh kha tlangbawi kan si cang tinak khi a sawh duhmi a hong si hnga tinak khi si le asia hika zawn ah hin zum zumtu paohpaoh lawng maw a si la zum lotu hi teh a zeitindah an si ve ning a si la zumtu zumtu le zum lotu hi zei khi dah kan a dennak a si hnga timi mu tlangbawi kha kan si dih a si ahcun. Oh, a ṭha. Levi miphun tlangbawi rian an ṭuanmi hi theihpiak ding a simi cu Pathian le mibu karlak ah lamkaltu pehtlaihtertu an si. Mibu nih khan Pathian kha direct in an panh kho lo. Cucaah kha Pathian miphun Jacob fa 12 hna lakah 11 kha mibu a tingting in ummi mibu hna nih khan Pathian kha direct in anmah nih an panh kho lo. Cucaah Levi miphun kha mibu hmaiah an dir lai i an Pathian he pehtlaihnak a tuah piak lai. Khakha tlangbawi rian cu si. Tlangbawi rian timi cu mibu le Pathian karlak ah pehtlaihtertu tinak kha a si. Cucu kannih biakam thar ah cun Jesuh Khrih vailamtahnak i a nunnak pe in raithawinak a ser tikah khan Jerusalem i biaknak puanzar kha a cungki na tangki tiang a tlek dih ti a si. Kha a sullam cu Pathian hi tlangbawi phun Levi mi lawng si ti loin zumtu vialte nih Pathian hi direct in kan ton khawh cang. Pathian he kan i karlak ah hin i rai a kan thawipiaktu a kan pehtlaihtertu kha kan herh ti lo. Direct in Pathian kha kan pehtlaih khawh cang. Cucu Rom dal dal riat Caang 16nak kha zaangfahnak tein van rel hmanh law. Rom dal riat caang 16nak kha. Sorry ko ka van mute le. Rom dal riat caang 16 suma. Oh, si. Cu cuti kan aunak ahcun Pathian thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fon i Pathian fa kan si kha tehte an khaan. Fa kan si Oh. ahcun rocotu zong kan si colh. Caang 15 khan van kir colh hmanh. 16 na rel hnu khan 15 khan van kir hmanh caang 15 kha. Pathian nih an pekmi hna thlarau cu sal i an canter ṭhantu hna ding thlarau a si lo. Ther lengmang le phang lengmang in nan rak nunning ah an kalpi ṭhantu hna ding zong a si fawn lo. Pathian fa ah an kan Pathian fa ah a kan sertu ding tu kha a si i amah nih cun Pathian kha ka pa ka pa tiah a kan auter khawh ti si. Hleinga Ah. Pathian thlarau le minung thlarau zumtu thlarau kha an i tong i cu an i ton le cangka cun Pathian fa kan si kha a kan hngalter i cu thiang thlarau thawngin Pathian khi ka pa ka pa tiah kan auh khawh a ti. Khaka zawn ah Lai Baibal nih ka pa ka pa tiah voi hnih a nolhmi kha pakhatnak kha cu ka pa ti loin Abba tiah ṭial ding a rak si nain an rak ṭial lomi si. A pakhatnak kha Abba ti si. Abba timi cu fa taktak nih a pa a kawhnak a si i cucu Aramaic lawnglawng nih vawlei cungah an neih. Aramaic holh si Abba cu. Cu ruangah cun zumtu a simi vialte nih Pathian khi direct in ka pa tiah ti khawhnak kan nei cang. Cucu zu ti tlaihkeng sarih lakah a pathumnak zumtu vialte tlangbawi si. Cu ruangah baptit a simi cu zarhpi zing an i pumh tikah thlacam rualnak an nei ko lai. Zapi ai oi pastor nih sa pi thlacam khi baptit kal ning a si lo ti zong hi a camtu zong nih an thei lo i a ngaitu zong nih mipi nih kan thei lem lo i cucaah cun request na tuahmi hi a ṭha tuk. Thantlang ah 2005 ah revival a tlung. 2004 kha Hakha a tlung i 2005 kha Thantlang a si. Thantlang ah zan zakhat bak a pe tein kan i pum i cuka ah Thantlang ah zumtu nih Baptist tlaihtleng kan cawnpiak an ti. E si tak ka ti kan van cawng taktak cu a that khawh ning a ngaitu nih an chimmi cu hi tluk a ṭhami hi ziah kan pastor te nih kan cawnpiak bal lo an ti. Ka lehnak hna cu an in cawnpiak ngam hna lai lo. Zeicah? Baptist tlaihtleng a tlai duh ti lo i a thlahtu kha anmah an si. In cawnpiak hna sehlaw nanmah nih pen nan sawh chih hna lai cu. Ziah hiti sianak in ei hitin kan kal ne lo tiah nan sawh chih ding si. Kha kha an hngalh. Atu lio Baptist pastor nih cun Baptist tlaihtleng hi an tlai ti lo i an thlah cang i kha ruangah an cawnpiak ngam lomi hna si tiah ka ti tawn hna i cu ruangah cun Pathian nih caan rem a kan pek si le kan cawng te lai cu mu. Baptist tlaihtleng pasarih cu cawl a phu bakmi pakhat a si. Le kha ya zumtu lawng maw na ti si e zumtu lawng bak zum lo tu cu Pathian he an i peh lo. Pathian he i theihhngalhnak an nei rih lo. Kanmah zumtu cu atu a kan relmi kha kan reltermi kha Pathian he kan i pehtlaihnak ah in ṭuanvo a latu taktak hi Thiang Thlarau si. Thiang Thlarau le kanmah thlarau zumtu thlarau kha Lai Baibal ah hmun khat ah an i fon fon timi bak si. Cucaah cun Thiang Thlarau le kan thlarau ai fonh hnu lawnglawng ah Pathian khi Abba ka pa tiah kan kawh khawh colh i cu zumtu vialte tlangbawi kan si cang. Pathian khi direct in kan chawnh khawh cang. Ka pa kan ti khawh cang. Khakha a rak ṭha taktakmi a si. Siseh, ka pa tu hi caan caan zeitluk thlat a law caan a dih deng maw? Zeitiang kan man tawn. Caan cu pariat a si cang kan mah le pariat pariat le minute panga si cang i caan cu a tling cang ko. A si ahcun uh, se tuzan a kan lehmi tete zong a ṭha tuk caan hmanh khi kan za lo a zohtu zong tampi uh, tuzan hi kan van um hna tikah khan uh, Vai ah hmailei zong ah hi bantukin Baibal halnak karlak te kan tuah tawn hna la le kan rak cawn ciami atu ah Leviticus kan cawn ko nain a dangdang tete zong kha rak hal khawh peng si. Biahal caan si lo zong ah biahal duhmi paoh kha cu caan kuat i hal caan tete ah hal piak khawh ṭhiamṭhiam a si. Biahal ding timi te hna zong khi vei lawng ah khin lungchuah caan te hi um tawn caah a si khawh chungin note van rak lak cio law hal khawh a si i Genesis kan cawn cang, Exodus kan cawn cang, atu Leviticus kan kal lio si. Cu khawh cun uh, Efesa saruak ka ti. Ek sakalomo ka pa Efesa. Oh, Efesa kan cawn cang. Efesa kan cawn cang. Mah kha kha chungah khan uh, duhmi tete zong kha hal khawh a si timi te kha hika hmun in thawng ka rak in thanh hna le uh, tuzan kan cawn ding uh, tuzan kan halnak cu kha vial deuh kha hon sila le ka pa nangmah tu nih uh, tuzan ah tlawmpal te chim ta hna na van duhmi na share mi te um sia cun kha ka caan kan van on ta la le cun hnu ah cun nangmah thlacamnak ṭhiamṭhiam in kan dihter ko la. A ṭha tuk tu tan ah hin Leviticus kan cawnmi he pehtlai in biahalnak le lehnak hna kan nei i kan cawnmi chung a si lomi zong in hal khawh a si kan i hal i a sunglawimi si. Baibal ah hin biahalnak timi hi zeitluk in dah a tam tiah cun thong thum dengmang Baibal ah biahalnak a rak um. Zeicahdah Baibal ah biahalnak a rak um tiah cun minung nih hin Pathian sinah bia rak halmi tampi um. Amah Pathian zong minung sinah bia halmi um. Biahal timi cu kan theih lomi, kan hngalh lomi, hngalhfian kan duh ruangah i halmi si i hi biahalnak caan ṭha kan neihmi hna hi a sunglawi ngai. Pathian nih caan a kan pek ahcun thaizing lei cun Leviticus kha kan peh ṭhan lai i nan rak zoh chung duh a si ahcun dal sarih tiang kan kal cang timi kha philh hlah u. Kha raithawinak panga phun nga nih khan dal sarih tiang a khumh. Cuticun thaizing ri cun dal riat ah kan kal lai i mah hihi a tlangpi lawnglawng in cawn ding si cang. Zeicah a tese i kal a herhmi a um tuk ti lo. Cucaah cun Leviticus timi hi zing thum ah cun kan lim khawh cang lai. A har ti lo. Zeicah raithawinak panga pin lei hi cu kha tlangbawi hna nih raithawinak a taktak i an van tuah ning le cuticun minung nih hin zeidah a ei lai i zeidah a ei lai lo timi kong hna hi dal hlei khat ah khan ṭha taktak a rak chuak i mu kan ei lo ding hna minung nih kan ei tawn i kan ei ding a simi tu kan ei tawn lo kha kong te hna kha a kan chimhmi si kha kha kan zoh lai thaizing ri cun dal riat in kan kal cang lai timi kha thei hna usih law hihi pakhat nu pakhat cang khat nu cang khat zoh ti loin a dal dal in kan kal lai. Cu dal ahcun mah kha a tinhmi si kha a tinhmi si ti khan i a tlang kum in kan kal kho cang timi zong kha thei usih law thaizing ah i tong ṭhan ding in caan ṭha Pathian sinah kan hal a herh. Tampi lawmhnak ka nei. Siseh kan i lawm tuk ka pa nangmah nih donghnak ah thla kan campiak law kan dihter ko hna la. Oh, thla ka cam lai mu. A thiangmi ka pa kan i lawm taktak kan ca na ṭha. Na bia hi kan theih khawh lomi tampi um i cu kan theih khawhnak hnga biahalnak caan ṭha na kan pek i a lehnak caan ṭha zong kan neihmi hi na thluachuahnak nganpi an si. Hi Leviticus cauk tlangbawi hna nih rian an ṭuannak kong he pehtlai in nihin kan chan ah cucu zeidah kan caah san a tlai, zeidah kan tuah ding a si ve ti zong fel fiang tein kan hngalh khawhnak hnga ding caah hi kan cawn ciami vialte hi a ngaitu vialte caah thluachuah kan pe law thaizing lei hi cauk hi peh ṭhan kan i tim i ṭha tein caan kan hmuh ṭhan khawhnak hnga kan nunnak cio hi kan umnak cio lam kan hruai hram ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Tho ṭhan Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ah, Bawipa nih thluachuah in pe hna seh mu. Nan dihlak in mang ṭha u. Amen. Amen.